K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Wi xik' nekexril li ruuchich'och', chenawaq naq laa'in xb'enwa xik' xinril cheru laa'ex. Wi ta rehex li ruuchich'och', texra raj li ruuchich'och' jo' naq naxra li re. Ab'anan moko rehex ta li ruuchich'och', laa'in b'an xinsik'ok eeru ut xexwisi chisa'. Jo'kan naq xik' nekexril li ruuchich'och'. Jultikaq eere li aatin xinye eere: Laj k'anjel moko nim ta xwankil chiru laj eechal re. Wi xine'xrahob'tesi laa'in, jo'kan ajwi' naq te'xb'aanu eere; wi xe'xk'e xch'ool chirix li waatin, jo'kan ajwi' naq te'xk'e xch'ool chirix leeraatin laa'ex. Chixjunil a'in te'xb'aanu eere inb'aan laa'in, xb'aan naq ink'a' neke'xnaw ru li kitaqlank chaq we. Raatin li Qaawa'. Jesukriist. Maa'ani naru tmaqoq re qarab'al xk'ehom qe li Yos. Wi laa'o tqak'ul li rahilal, taqaqa sa' xk'ab'a' Jesukriist.